Góðan daginn, velkominn á Herranetur Jam 2006 en þetta eftir frumsýningarpartíð í ár var byrtingu settur á sviði eftir Voltaire og við erum að sýna ykkur hvernig fólki leist á þetta byrjum að ekki að tjá sér það mikið í dag en Sunna tilbúin að segja okkur þetta þetta Sunna, þú varst stór partur á þessari sýningu hvernig finnst þér þessi sýning að hafa áhrif á þitt líf? Myndið að hafa mikilvægt. Og finnst þér eins og þetta hafi breytt þínu svona viðhorfi á heimsmyndinni? Algjörlega. Að hvaða leyti? Ég las Voltaire sem heimsfrægur. Hann var uppi á fastaðum tímanum. Ég las hann sérstaklega. Og ég sá Döll som var sem því Hver var þess? Þau mynda fuggi fólk og það Ég var Þetta var rönt gæfti það Þetta var svo veist að muna bara einu stað Hvað? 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 Hvað?